أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iri ɲa-ka-fo-sin suubanantey, iri go hando kaŋ se i ga ne Rabiul Akhir, wala mo Rabiul Sani. Irkoy Diya alayhi salatu wassalam, hala hunkuna i go a wane taarikey ciine ra, i go ga ci borey se may ga ti Irkoy Diya Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Lalle, Irkoy Diya boŋ sanni si ban. Iri ga hin ga salaŋ a boŋ kala day kayando iri si to a wane day me. Zama kaŋ Irkoy Ta'ala ban ga ne a se a go da boŋ kaŋ ga beeri. Yaadin ga, hay kulu kaŋ ga ti dawa kaŋ go nduɲɲa wo ra, da kalam, da bikki, i ma ka day ga ne ngey ma Irkoy Diya, a wane mu'jizey da a wane karaamey da hay fo hantum, wallahi, kulu marganta ga ban. Mate kaŋ day Irkoy Ta'ala ne, قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. Nduɲɲa teekey kulu ma te dawa. Borey ma ka ga kalam sambu, ga soobay ga hantum, ga ne ngey ma Irkoy sanney hantum. Wallahi, i kulu marganta ga ban, i mana to Irkoy sanney ra ba ize fo ga. To, yaadin no Irkoy Diya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da iri ne iri ma ka ga wane day deede, to, iri no ga farga. Iri no ga farga, zama Irkoy Diya alayhi salatu wassalam wane day, boro kulu si bay kala Irkoy Ta'ala. Wo-din ma ga hunkuna, iri mawduwo kaŋ boŋ iri ga salaŋ ga ti haya kaŋ go ga iri nda araŋ kulu za ga kay. A go ga iri nda araŋ kulu sagulla. Iri borey baayaŋey si ga sambu hari bambata, kaŋ ga ti taariku salaat. Taariku salaat wo, hala da day bora ga bay haŋ kaŋ no i sooli nga se. Wallahi, bora si ye ga taariku salaat te. Taariku salaat wo, boro kaŋ ga a te, Irkoy Diya tabbatandi kaŋ ba bora na ni fo, ma si tu a se. Hala day i ne boro taariku salaat no a ga te, to, ba day fooyaŋ, ma si a fo. Guna nin da ma si ŋwa, ma si hiijandi a se, hay kulu kaŋ alsilaamataray hari no, nin da hay kulu ma si furo araŋ game ra. Wo taariku salaat da a bu, i si kay ga a bu ka jingar. Taariku salaat wo, manti nga ti boro kaŋ si jingar bo. Boro kaŋ si jingar wo cafari no. Irkoy Diya ne, الفرق الذي بيننا وبينهم ترك الصلاة. Fayanka kaŋ go iri nda cafartaray gama ra, kaŋ da ni mana te i ga ne ni se cafari, nga ti da ni si ga jingar. Da ni go ga jingar wo, i si ne ni se cafari me. Da ni go ga jingar a ma boori, i si ne ni se taariku salaat. To, Irkoy Diya ne fayanka kaŋ go iri nda borey din gama ra, nga ti tarku salaati. Za day bora si jingar, to, a ban day no-ya. Bora wo cafar day no. Hala day i ne filaana wo si jingar, to, cafar day no. Ma si hay kulu guna a ga. Nangu fo Irkoy Diya ga ne, العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة. Fayanka kaŋ go iri game da borey din game, nga ti jingar. To, jingar wo, da ni si a te, ni wo cafari no mutlakan. To, manti boro kaŋ si jingar. Ha'a, boro kaŋ ga jingar, a ga jingaro muray. A se no i ga ne taariku salaati. Nangu fo wo i ga ne, bora kaŋ si jingar bisa bumbo. Ifo se? Ni ga jingar, amma ni ga jingaro muray. Misaali ga, aluula, araŋ kulu ga bay guuru hinka. Amma ni wo, waati kulu ni si aluula jingar guuru hinka, heure fo no ni ga jingar, waati kulu guuru 3 nda minti 30, wala guuru 4 no ni ga jingar. Wala mo, guuru 3 no bora ga aluula jingar waati kulu. To, waati kulu bora go retard, waati kulu a go banda. Hay kulu si ga lakkalo sambu mo, fundey ba ikwaaray no. Fundey ba ikwaaray no. Wo-din no go no a go ga jingaro muray. A go ga te taariku salaati. To, bora wo se no i ga ne taariku salaati, bora kaŋ ga jingar muray kala lokaco ma bisa. To, bora wo, gurzuga kaŋ Irkoy Ta'ala soola a se, da bora ma a ra, wallahi a mana hima a ma taariku salaat te. Wo-din se no Irkoy Ta'ala ga ne Kur'aana ra: يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. Irkoy Ta'ala ne: يوم يكشف عن ساق. Zaari fo go no kaŋ i ga haw ga feeri ga ka ce sangari, haŋ kaŋ go ga daabu, i ga a feeri. ويدعون إلى السجود, i ga ne borey se, wa ka koy sujudu. Wa ka koy ga sujudu. فلا يستطيعون, i si hin ga sujudu. Zama za nduɲɲa ra ni mana sujudu, alaahara, ba i ne ni ma ka koy sujudu, ni si hin ga a te. Hari wo da ni mana doona, ni si a te. Irkoy Ta'ala ne: خاشعة أبصارهم. Han din hane, taariku salaati, borey kaŋ ga jingar muray, ni ga di moyzey go ga dooru, moyzey go ga basu. Ni ga miila hala tonko no i daŋ moyzey ra. Irkoy Ta'ala ne moso: ترهقهم ذلة, bona nda jaasay, wallahi nga no ga moyzey din daabu. Bona nda jaasay nda kayna, nga no ga moyzey din daabu. Zama boro yaŋ no kaŋ i si ba humburu. Zama humburkumay no ga naŋ ni moyzey ga di ga dooru. Hay kulu kaŋ ka ni moyzey ga dooru, ni ga di ga guna. To, Irkoy Ta'ala ne, han din hane moyzey go ga basu. Wallahi mo, kayna nda jaasay nda bone, nga no ga moyzey daabu. Ifo se? Irkoy Ta'ala ne: وقد كانوا يدعون إلى السجود. Za nduɲɲa ra i ne, filaana, wa ka koy jingar. Filaana, jingaro lokaco go bisa araŋ ga. Filaana, jingaro waati nga heure ra. وهم سالمون, bora gonda baani, taali kulu si a ga, amma a go ga muray yaŋ daŋ jingaro ra. To, Irkoy Ta'ala, a ne han din hane bona nda kayna, nga no ga i wane moyzey daabu. وذلك, wo-ne wo kaŋ iri go ci wo, يوم القيامة, kayando zaaro no. يغشاهم ظل الندامة, jaasay wane kayna, nga no ga moyzey daabu. وقد كانوا في الدنيا, za nduɲɲa ra i ciya, يدعون إلى السجود, i ga ne i ma ka koy sujudu, amma i si saalu. Hunkuna da ni ne borey se, boro yaŋ go ga kani, ni ka ga i tunandi ga ne filaana i go ca. Wallahi i si tun heure din ra. Kala day da i fondey ba i boŋ. Filaana jingaro heure to. Ay go ga ka boŋ ganda, aluula, kala day alaasar no a ga jingar. Kala day alaasar no a ga jingar. Wala bora ma go goro, almaaro ma ka ga to muray yaŋ ra. Bora si a jingar jama ra, kala day da saafa ka ga to, nga no a ga i daŋ care ra. Wala mo saafa ma ka ga to, bora si saafa jingar nga heure ra, bora ma koy kala a ma jirbi, alfazaro waate, nga no a ga saafa jingar, waato ga a ma suba jingar. To, wo-ne wo se no i ga ne taariku salaat. Bora wo, nga nda yaama kulu afo. Nga nda yaama kulu afo. Zama ni si jingaro te nga lokaco ra, nga nda yaama kulu afo. Irkoy Ta'ala mana ne kala: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Wallahi, jingar gonda lokaci muminey se, cimandikey se. Hari no kaŋ Irkoy na lokaco daŋ. Borey ma lokaco kuru, iri ma fay da taariku salaat. Hala ni ga ba Irkoy ma yadda ni ga, ni buuyaŋo ma te anneema, to, ma fay da jingar yababayaŋ. Ma fay da jingar murayyaŋ, da ni ga ba Irkoy Taala ma yadda ni ga. Wo-din se no, alfaga kaŋ se i ga ne Ibrahim At-Taymiyu, a ne, يعني إلى الصلاة المكتوبة. Jingarey kaŋ Irkoy farillandi iri ga, jingar guwa, ciino nda zaaro ra, بالأذان والإقامة, kaŋ ra caayaŋ go, kayandiyaŋ go. وقال سعيد بن المسيب، Sa'id Musayyib mate kala آخر المتقدمين. Nga no ne, كانوا يسمعون حي على الصلاة، Hayya alal falah. A ne borey kaŋ go ga taariku salaatu te wo, a ne ngey ti borey kaŋ waati kulu kaŋ laadan go ga ca, da a ne, "Hayya alas salah, hayya alal falah," bora ga ma, a go ga hangan laadano se. Amma fala yujibuna, a si koy ga tu a se. Laadan wo za a ca, heure kaŋ ra a ca no ni ga koy ga tu a se. To, nga no Sa'id ibn Musayyib a ne borey din, i go ga ma hayya ala salah, i go ga ma hayya ala falah, amma i si ga koy ga tu. A ne, wa qala Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar, Irkoy Ta'ala wali beeri fo no. Ka'bul Ahbar ne, wallahi ma nazalat hazihi al-ayatu illa fi allazina takhallafu anil jama'a. Ka'ab ibn Ahbar, a ne, wallahi, aaya wo mana zumbu kala day borey din kaŋ si ka jingar jama'a ra. A ne i boŋ no aaya zumbu. Hunkuna, boro boobo go no kaŋ si ka jingaray ga jingar. Hunkuna maygida boobo go no kaŋ si ka jingaray ga jingar. Hunkuna gomnati goyteeri boobo go no kaŋ si ka jingaray ga jingar. Hunkuna ministar boobo go no kaŋ ni si di i ma ne jingaray ne kaŋ ministaro go ka waati kulu. A'a. Wo kaŋ yaŋ Irkoy n'i no laasaabu kayna, ngey ti wo kaŋ yaŋ ga jingaray te ngey windo me, i ga fatta ka jingara din do. Amma hunkuna i baayaŋey, wala iri ma ne borey baayaŋey, ngey windey ra no i ga ngey tappiyey daaru ga jingar, to, wallahi, bora ma nga hanga feeri ga ma. Wallahi, jingar kaŋ ni te ni windo ra, hari banda kaŋ jingara go no, wallahi, ni ma ni hangey feeri ga ma. Taabi yaamo no ni go ga te. Wallahi, Irkoy si ta ni se. Wallahi, Irkoy si ta jingar kulu kaŋ ni te ni windo ra, hala manti jingaray no. Wallahi, Irkoy si ta jingar kulu kaŋ ni te ni windo ra, kaŋ manti jingaray no. Irkoy diya mana ne kala, la salata li jaril masjidi illa fil masjid. A ne jingar si boro se sam, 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 sam. I ne wayna bora windo neeya, jingara neeya. Porte folloŋ no go i gama ra. Amma a si fatta ka jingara ra, nga windo ra no a ga limamo gana, wala nga windo ra no a go laadano gana. To, wallahi, Irkoy diya ne ni sinda jingar. I ne Irkoy diya se filaana, a ga hanna ga jingar no, a ga hanna ga meehaw no. Hay kulu si a yana, amma a si ka jama'a ra. Irkoy diya ne, boro nunayze no me. A ne boro nunayze no me. I ne a se bora din ga, a ga foy ga meehaw no. A ga hanna ga naafila no. Hay kulu kaŋ gomni goy no a ga a te, amma a si ka jama'a ra. A ne bora din nunayze no. Jahannama-ize no bora din. To, Irkoy diya mana ne kala ni sinda jingar sam, sam, sam. Ni windo ne jingara neeya. Manti ni wo minister no, wala ni wo bonkooni no, wala ni wo maygida beeri fo no. A'a, nooro no ni go ga guna ni nooro beera se. Da ni fatta ka jingaray, i ga ni wi wala i ga ni kom, wala hã a funday baayi, wala hã nooro hinne ma ga, ma ne ni si fatta ka jingara ra. Ni windo ra no ni go ga jingar. To, wallahi, hala da day hana kaŋ hane ni bu nga no borey tugu ga ne ni ga jingar. Wallahi, boro kulu kaŋ tugu, wallahi, Irkoy ga a hã d'a. Wallahi, Irkoy ga a hã d'a. Yaadin ga, adamayze wo, ni hallaso nga ti ma ka ga jingar jama ra. Ma ka ga jingar jama ra. Hunkuna da araŋ guna, iri sanney wo kaŋ iri ci hunkuna, borey baayaŋey, maygidey baayaŋey kulu, da araŋ guna maygida bambatey din, araŋ si di i jingaray. I baayaŋ araŋ si di i jingaray. To, iri ma bay kaŋ jingaro, nga ti haya kulu marganta. Wo-din se no Ka'bul Ahbar ne, aaya wo mana zumbu kala day borey din kaŋ si ka ga jingar jama ra, a ne i boŋ no aaya wo zumbu. Hunkuna, da i ne boro kulu ni kura ra, ma ci kaŋ ni go ga di ni kurayzey kulu jingaray. Sanni go no me wala? Hunkuna araŋ kulu marganta, jingaray kaŋ no araŋ ga jingar araŋ kwaara. Boro kulu day i ma ne, ni kura boro kulu kaŋ go ga ka jingaray, ni go ga a laasaabu. Hala manti bora kulu go ga ka wala i si ga ka. Hunkuna araŋ ra boro kulu ga du boro kaŋ wala a si ga di a jingaray. Wala i si du? I ma ne boro kulu ni kura ra, ni ga hin ga laasaabu kaŋ bora kulu go ga ka jingaray, ni go ga di bora kulu jingaray. Wo-ne a gonda gaabi. To, ifo se? To, Ka'bul Ahbar ne, aaya wo mana zumbu kala borey din kaŋ si ka ga jingar jama ra. A ne, fa ayyu wa'idin ashaddu wa ablagu من هذا لمن ترك الصلاة في الجماعة مع القدرة على إتيانها. A ne alkawali fo no go no, za jinde fo no go no, kaŋ bisa ga sandi, kaŋ bisa ga tin, ga to boro kaŋ na jingar naŋ. A si ka ga te jama ra, a gonda hina, a gonda gaabi, a gonda arzaka. Amma a ma ne, ay wo si koy jingaray. Manti day jingaro day no, ba i kwaara ne ni te i kulu afolloŋ, wallahi manti afo. Wallahi jingar kaŋ ni te, jingaray bumbo, jingaro kaŋ ni te jingaray kaŋ manti jama ra, ni hinne, da a te sufuray folloŋ ni ga no. Manti ni kwaara bo. Jingaray, da araŋ jingar jama bande, i ga boro no darja 27. Filla fooyaŋ ra darja 25. To, da ni hinne no ka ga jingar jingaray, ni jingaro te, i ga ni no sufuray folloŋ. Da jingaro mana te, i m'a kunkuni kunkuni mate kaŋ day kwaayize no, kaŋ si te. I ga a kunkuni ga jindaw, yaadin no i ga jingaro kunkuni, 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 malaykey m'a kar ni monduma ga. Han fo jingaro no ga ne, Irkoy ma ni yababe, mate kaŋ ni n'ay yababe. Ya wo no jingaro ci. To, mate nin kaŋ jingar ni windo ra jingaray go no? Ni wo ni sinda jingar no sam. Sufuray fa mo ni si du a fa. Irkoy da ne, la salata, la, ni sinda, jingar si no. Manti sufuray fo no go ni se bo, jingaro bumbo no si no. Yaadin ga wala budda iri ma ka jingaray, nga ti haya kulu marganta. Hunkuna da jama seeda ni se. Wo-din no Irkoy Taala mo ga ciiti nd'a. Hala day ni kura jama seeda kaŋ filaana ga ka jingaray, wallahi wo-din no Irkoy mo ga seeda nd'a. I ne Irkoy Diya waati no, nga nda nga sahaabey go goro, i bisa nda buuko fo a ga. Irkoy Diya ne, wajabat. Wajabat. A te lokaci kayna, wala binde jirbi yaŋ, i ye ga bisa nda buuko fo koyne, Irkoy Diya ne, wajabat. Sahaabey ne Irkoy Diya se, iri ya ni na sanni ci kaŋ n'iri maamaacandi. Banda banda, i bisa nda buuko fo, ni ne wajabat. Sohõ i ye ga bisa nda buuko fo, ni ne wajabat. Ifo ga ti sanno wo maana? Irkoy Diya ne, boro sintina din kaŋ i bisa nd'a, kaŋ nga ne wajabat, boro no kaŋ boro hanno no, boro no kaŋ a gonda addiina, boro no kaŋ ga jingar, boro no kaŋ Irkoy boro hanno no, kaŋ a bu, ay ne aljanna waajibi a se. Boro mo kaŋ ay ne wajabat, boro no kaŋ ga borey doorandi, a ga borey fitina, a si jingar, a sinda addiina, a gonda arzaka, amma a si jingar sanni ra. Irkoy Diya ne wajabat, a ne jahannama waajibi a se. Yaadin ga Irkoy Diya sanni hinka kulu go no, hunkuna jama no ga seeda ni se. Hala day jama ne filaana wo si jingar, to boro kulu si kay a boŋ ga jingar. Zama ba araŋ kay a boŋ ga jingar, jingaro si hay kulu hanse a se. Jingaro si a hinfaani mo. To, wo-din se no, a go Irkoy Diya wane sunna ra, wo kaŋ tabbati, Irkoy Diya alayhi salatu wassalam ne, laqad hamamtu an amura bis-salati. Ay anniya, ay ma borey yaamar ga ne, wa jingaro kayandi, wa jingaro safey hanse, wa jingaro kayandi. Da i na jingaro kayandi, bora kulu kay. I go ga hangan nga Irkoy Diya ma furo ga borey jingarandi. Irkoy Diya ma ne to boro fo se, filaana ka, ka ga borey jingarandi. Irkoy Diya ma ye da banda, a ma ceeci boro fooyaŋ. Borey din no ga koy ga sambu ngey kambey ra nuunu meyaŋ, tuuriyaŋ kaŋ danji go i ga ga di. Irkoy Diya ne ngey ma koy borey kaŋ si ka jingar jama ra, ngey ma koy g'i fuwey ton i boŋ. Ya wo no Irkoy Diya ci Muhammadu Rasulullah. A ne nga ga ne wa jingaro kayandi. Da i na jingaro kayandi hala nangu kaŋ bora kulu lakkaley go jingaro ga, nga ma ye banda da boro fooyaŋ. Ngey ma sambu ngey kambey ra nuunu meyaŋ, danjiyaŋ. Ngey ma koy nangu kulu kaŋ i ne filaana wo si ka jingaray, a si ka jingar jama ra, ngey ma danjo din daŋ ga fuwo ton a boŋ. Ya wo no Irkoy Diya ci. Yaadin ga ifo hinfaani no go jaŋ ga ka jama jingar, ifo no go a ra? Yaadin ga iri ma kookari nda jama jingar. Irkoy Diya alayhi salatu wassalam, hadiisi kaŋ go Imam Muslim ra, i ne anna rajulan, alboro fo, a'ma, kaŋ danaw no. Alboro fo kaŋ danaw no. Atan nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Nga no ka Irkoy Diya do. Danaw no, a ka Irkoy Diya do. Hadiisi fooyaŋ ra i ga ne Abdullahi ibn Ummu Maktum no. Irkoy Diya wane laadan fo no kaŋ danaw no. Hadiisi fo ra mo, i ne boro fo day no kaŋ ka Irkoy diya do, danaw no. فقال: يا رسول الله, a ne, he Irkoy diya, ليس لي قائد. Ay sinda boro kaŋ g'ay candi fa. Ay wo danaw no, amma ay sinda boro kaŋ g'ay candi ga kande jingaray. Wala mo, bora kaŋ g'ay candi, iri nda, iri si ga waafaku no. Hunkuna araŋ bay kaŋ hunkuna danawey baayaŋey kulu nga nda ngey candikey si saba. I ga foy ga yanje no. Afooyaŋ mo bine day no ga laala. Nin kaŋ si di ma ne ni go ga daŋ ga candiko kar. To, hunkuna wo-din no go no. To, laala din, a go nango kulu. Hunkuna, leebantey din baayaŋey, i laala nda ba ifo ne. Ngey wo kaŋ si di, wala kaŋ si ga hay fo te, wallahi i laala nda ba candikey. To, yaadin no, a ne Irkoy diya se nga gonda candiko, amma nga nda a si waafaku. A si ga yadda, a si ka nga candi. A ne Irkoy diya se, yaadin ga, ay ga ba ni ma ceeci ay se dogonay. وسأل النبي صلى الله عليه وسلم. A ka ga Irkoy diya hã, أن يرخص له, Irkoy diya ma dogonandi nga se. To, bora wo, nga nda nga candika no si ga waafaku. A ka Irkoy diya do ga dogonay ceeci, i ma naŋ nga ma jingar nga fuwo ra. Irkoy diya ne, to, koy jingar ni fuwo ra, ay na ni no dogonay. Danaw fa. Hari banda kaŋ danaw wane banda bara go ga koy. Irkoy diya ne a se, he, wa ce a ma ka. I n'a ce a ka, Irkoy diya ne a se, هل تسمع النداء؟ Da laadan ne, Allahu akbar, Allahu akbar, ni ga ma? A ne ay ga ma. Irkoy diya ne a se, to, فأجب. Wallahi, ay si ceeci ni se dogonay kulu. Ay si dogonay kulu ceeci ni se kala ni ma ka ga tu laadano se. Irkoy diya ne a se, manti ni ga ma حي على الصلاة، حي على الفلاح? A ne ay ga ma. A ne, to, mate kulu kaŋ ni ga te, ba ni sinda candiko no, mate kulu kaŋ ni ga te, ma ka jingar jama ra. Alliman jama jingaro, a ga beeri wala a si beeri? Danaw fa. Hadiisi wo-ne wo, Abu Dawuda no ga a filla. To, iri ma ka sanni fa mo ga, i ga filla fun Umar bin Ummu Maktum do. I ne nga no ka Irkoy diya do. Amru bin Ummu Maktum. A ka Irkoy diya do, صلى الله عليه وسلم. A ne Irkoy diya se, يا رسول الله, he Irkoy diya, إن المدينة كثير الهوام. A ne Madina kwaara gondi guusey no ga ba a ra. Gondi guusu, daŋ guusu, muusu beeri yaŋ day, hay fo da hay fo. Zama waato Madina kwaara ga humburandi. A ne Irkoy diya se, Madina kwaara, gondi guusey ga ba, daŋey ga ba gumo, muusey go no, i ga borey ŋwa. A ne Irkoy diya se, ay ga ba ni ma dogonay ceeci ay se. Irkoy diya, عليه الصلاة والسلام, a ne Irkoy diya se, gondey nda muusey, a ne ngey no go fonda boŋ. A ne nga gonda daruura, nga diyaŋo, nga si di ga boori. A ne nga kwaara nda jingara ga mooru. أي شاسع الدار، أي بعيد الدار, nga windo ga mooru. A ne Irkoy diya se, ceeci ay se dogonay, te ay se dogonay. A ne Irkoy diya se, ولي قائد, ay gonda candiko, لا يلائمني, iri nda a si ga waafaku. Iri nda a si ga waafaku. فهل لي رخصة أن أصلي في بيتي؟ Yalla dogonay go ay se ay ma jingar ay fuwo ra? فقال, Irkoy diya ne a se, هل تسمع النداء؟ Ni ga ma laadano caayaŋo? قال, a ne, نعم. قال, Irkoy diya ne, فأجب, ma ka ga tu laadano se. Ay si dogonay kulu ceeci ni se. فهذا رجل ضرير البصر شكا ما يجد من المشقة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Boro wo danaw no. A hẽ ga ka Irkoy diya do, sanda kaŋ nga go ga du fonda ra. Irkoy diya ma dogonandi nga se, nga ma jingar nga fuwo ra. Irkoy diya عليه الصلاة والسلام wanji ga no dogonay. فكيف بمن يكون صحيح البصر سليما لا عذر له؟ Mate boro kaŋ gonda baani, ni manti danaw, ni manti fanka, ni manti jiray, ni gonda baani, ni gonda nooru, mate boro wo kaŋ si ka jingar jama ra? Ciiti fo no go a se? Danaw kaŋ si di, a kwaara ga mooru nga nda jingara, a sinda candiko, zama nga nda nga candika si saba. Fonda si boori, Irkoy diya mana no dogonay a ma jingar nga fuwo ra. Mate boro kaŋ gonda baani, ni gonda arzaka, ni gonda wunday, ni gonda haya kulu marganta, amma ni si ka jingar jama ra. Wallahi, da ni bu jahannama wane nuunamey sintina, wallahi nin no. Ni nooro yaamo, ni arzaka yaamo, ni daliilo yaamo, manti day ni si ka jingar jama ra. Wallahi, ciito kaŋ go ni se day ga ti ni wo cafar no. To, wo-din se no, su'ila Ibn Abbas. I na Abdullahi ibn Abbas hã, an rajulin, alboro fo, yasumu nahar, zaari kulu no a ga meehaw, wa yaqumu layl, cin kulu ni ga a gar a go naafila. Cin kulu ni ga a gar a go ga naafila. I ka ga ci Abdullahi ibn Abbas se. Wala yusalli fi jama'atin. Guna a si jingar jama ra, a si koy jingar jamu jama bande. Fa qala, a ne, in mata, da a bu, ala haza, wo-ne boŋ, fa huwa fi nnaari, a bu nuunayze. Irkoy ma iri nda araŋ wa wane. Abu Hurayrata ne, la an tamtali'a uzunu ibni Adama rasasan muzaban khayrun lahu min an yasma'a nida wa lam yujib. Abu Hurayrata, a se no i ga ne Abdurrahman bun Sakhar. Boro no kaŋ muusu no a ga ba, maaje no a ga ba. Wo-din se no i ga ne a se maaje baaba. Amma wo se no i ga ne Abdurrahman bun Sakhar. Borey ne hadiisi kaŋ a margu, hadiisi kaŋ a ta Irkoy diya ga, kaŋ a jare nga boŋo ra, boro kulu si hadiisey me bay. Borey ga ne a bisa hadiisi 4000 kaŋ go a se boŋo ra. Abu Hurayrata, nga no ne, adamayze, a wane hanga, i ma bidile mannandi ga soogu hanga ra. A te a se gomni ga bisa a ma maa laadan wo ne, hayya ala sola, hayya ala fala, a mana koy jingaray. Wallahi, i ma bidile mannandi ga daŋ ni hanga ra, i dunga. Wallahi, a te ni se dogonay Irkoy Ta'ala do ga bisa ni ma maa hayya ala sola, hayya ala fala, amma ni mana ka jingaray. Wallahi, wa haggoy da jama ra jingar. Wa haggoy da jama ra jingar. Iri ma fay da jingar murayyaŋ. Iri ma a te nga lokaco ra. Jingaro wo dogonay kulu no i mana ni no. Ba ni go ni buuyaŋ alhaalo ra, ba ni go ni wane daaro kaŋ boŋ ni ga bu ra, ba day i ne sonda no malayka kaŋ ga ni fundo ka ka, wallahi i mana jingar sambu ni se. I mana sambu ni se ba mo kami ga daabuyaŋ. Irkoy diya hala a ga nduɲɲa naŋ, ifo no a ga ne? As-salatu, as-salatu wa ma malakat aymanukum. Hey, wa haggoy da jingaro fa. Wa haggoy da jingaro, da hay kulu kaŋ araŋ kambey ga may, hay kulu kaŋ go araŋ mayray ra, araŋ ma haggoy nd'a. Ya wo no Irkoy diya ci, sallallahu alayhi wa sallam. To, Aba Hurayrata ne, i ma adamayze hanga toonandi nda bidila, a bisa a se a ma maa laadan go ga ci, a go ga goro funday baayi, a go ga nga dila kar, wala a go ga nga kosu kar, wala a go ga nga, ifo no i ga ne, hayey kaŋ i ga kar cellulaire wo ra, kaŋ bora wo sasa mo caace no, wallahi caace no, nga nda i ɲa fo i baaba fo. Caace no, nga nda i ɲa fo i baaba fo. To, da ni maa laadaŋo ban ga ca, hay kulu kaŋ ra ni go, haya gisi. Irkoy diya ne jingaro kaŋ ga tin munaficey ga, nga ti saafa nda susuba. Hala da day bora si ka saafa nda susuba do, to, munafiki day no. To, Irkoy Taala ma iri wa wo-din. Irkoy Taala ma naŋ jingaro iri ma te nga lokaco ra, iri ma si taariku salaat daŋ dirawo ra. Irkoy Taala ma iri te boroyaŋ kaŋ ga te kandantayaŋ. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.